Được chứ nè, thoa mà tiến để tông tên nâng nẻ đài xâm đài thoa rư có thoa mà cái thật nâng trời bà có đại ông pram gà tì mùi thoa mà cái thật nẻ xâm đài thoa có bây miên chất tuân phá lốn sai nơi bà giáo thoa mà tiến mình thân ngôn chất đòi lục đòi liệp hẹ cứ liệp sơ cà rạ đôi bạn ưu tì ho bì môn môn mò để cho rán ca đài ở thông ngôn chất cho mỗi năng liệp sự cả rạc vì ban vì mẹ mình bán thì tam ưu tiểu ho tam và sâu tam và cho bọn là cái nữa dương khơi tha buồn mình đúng cho chất sẽ đây là o đại ca này gì cặp kể ra đại trình bị thoa mà tiền tưởng on nắng thua ai kia lạnh cho chất chẳng cái chất thì dọn đi dọn mà áo nhá cái na ai សូមបីតែខ្ញុំប្រកាសណានេះខ្ញុំនិយាយទៅសូមបីតែខ្ញុំប្រកាសណានេះខ្ញុំដែលធ្វើការផ្សព្វផ្សាយនៅបឋមនេះក៏តែងតែបាននៅសេចក្តីល្អអំពីនិយាយតាបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទគឺការស្រឡាញ់រាប់អានបូជាអីចឹងទៅនិយាយទៅគឺពេលខ្លះមានចិត្តហាក់ដូចជាភ័យព្រួយខ្លាចចិត្តនឹងវាវង្វេងនឹងលៀបសការៈទាំងអស់នោះភ័យមែនតើហើយជាពិសេសគឺតែងតែប្រាប់គាត់ថា បងអ៊ំប្រុសអ៊ំស្រីបងប្រុសបងស្រីទាំងអស់ហ្នឹងតោងយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់បទធម៌ឲ្យបានខ្លាំងព្រោះខ្ញុំចេះនិយាយចេះអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺតាមរយៈការសិក្សាការអានហើយខ្ញុំមិនមែនជាបុគ្គលដែលល្អគ្រប់ដប់ប្រំភៃទេពួកខ្ញុំកំពុងតែរៀននិយាយរៀនអនុវត្តខុសកាយខុសកាយអានេះខ្ញុំឧទាហរណ៍ចាំសម្រាប់ខ្ញុំប្រកាសណានេះខ្ញុំចុះទម្រាំតែធម្មកថាអស់លោក លោកគ្រូជាពិសេសលោកគ្រូអគ្គនាយើងខ្ញុំប្រកាសណានេះខ្ញុំចេះក៏ដោយសារតែលោកគ្រូអគ្គដែលបានស្ដាប់ទៅថ្មីត្បិតតែមិនមានឱកាសបានទៅក្បែរលោកគ្រូបានច្រើនប៉ុន្តែគឺស្ដាប់បទធម៌លោកគ្រូសឹងតែរាល់ថ្ងៃហើយនឹងមានលោកគ្រូអមរយាឯទៀតដែលស្ដាប់ពីគាត់គាត់បរៀនតេតងជាតេតងទៅនឹងសត្តប្រធានអីនឹងជារៀងរាល់ពេលអញ្ចឹងអស់លោកគ្រូទាំងអស់ហ្នឹងគឺគាត់ ត្រូវតែមានវិធីសាស្ត្រក្នុងការអប់រំការពារខ្លួនអត់ឲ្យធ្ងន់ចិត្តជាមួយនឹងលៀបសការៈទាំងអស់នឹងទេអ្នកដែលសិក្សារៀនសូត្របទធម៌ពិតៗគឺមិនអាចធ្ងន់ចិត្តជាមួយលៀបសការៈនឹងទេព្រោះវាបានផលបច្ចុប្បន្នប៉ុន្តែវាបំផ្លាញខ្លួនទៅថ្ងៃអនាគតអញ្ចឹងចំណុចទី2ព្រោះថាធម្មទានរបស់បុគ្គលអ្នកធ្ងន់ដែលលៀបជាធម្មទានមិនមានផលច្រើនដូចនិយាយមិននឹងអញ្ចឹងអត់មានផលច្រើនទេ ហើយចំណុចទី3បុគ្គលអ្នកសំដែងធម៌ជាអ្នកគោរពលៀបភៈឋិតនៅក្នុងអិច្ឆាបានន័យថាចង់បានអត់ខ្មាស់ចង់បានលៀបនឹងចង់បានអាលៀបសការៈអមិសៈនឹងគឺអត់ចេះខ្មាស់ទេធម្មទាននេះក៏អត់មានផលច្រើនដែរបើសិនជាមានចិត្តគិតតែអញ្ចឹងចង់ឲ្យគេធ្វើនេះចង់ឲ្យគេធ្វើនោះចង់បាននេះចង់បាននោះពីអ្នកដតីពូកាសំដែងធម៌ គាត់អត់គិតថាចង់ឲ្យអ្នកដតីបានចេះចង់ឲ្យអ្នកដតីបានដឹងចង់ឲ្យអ្នកដតីបានយល់តាក់ទងទៅនឹងព្រះពុទ្ធវចនៈគិតថាចង់បានទ្រព្យចេះទ្រព្យចុះគឺមិនបានផលច្រើនទេមិនមែនតែអត់ផលទេមានដូចនិយាយអញ្ចឹងបច្ចុប្បន្ននេះអាចមានគេឈ្មោះមានអីល្បីល្បាញពួកការសម្ដែងធម៌ការនិយាយធម៌ហ្នឹងគឺជួយឧបត្ថម្ភអញ្ចឹងតែបើគាត់មកវិញនឹងរឿងហ្នឹងគឺគ្រោះថ្នាក់សម្រាប់គាត់នឹងឯងចំណុចទី4ធម្មកថាអង្គណាមួយមិនម
chùm nền hơi đo chân tình lại đặt tay thoa mà tiên nút chia bọn nhạc kể ra vật thổ xâm rải lỡ tê xa nà mà dạ bà sân chỉ dương thơ đại tập chất ả à, nó cru sẵn đó đôi dậy mô nâng cứ thoa nâng cứ ban bọn tăng bị bà chạm bọn rồi hô tư đó là nà cột hai mươi tiết bà sân bà thơ kích ca nghe thoa mà tiên đã kích trong ban là biểm chứng à cái nông chất nó cứ tụ cái tình buồn mình nuôi dương cục nia mình che tài ao dương đôi giờ vậy để dương trong ban này cái nè chuyên bay khác trong ban ưu thế hoa nữa ưu thế hoa trong ban iPhone đọc ấy chúng ta dẹp đọc pe hội tới game ao đọc cái ao thầm vậy ấy chúng ta cứ tụ cái tình chất bạn cả tụ bạn cứ miên tụ bạn này hay bọc cô này thôi nó cứ phơi mình bán trả thì ai nâng miên tụ bị bắt cho ban rồi hôn tới đó ngày nào cũng đời xa tái thì sao mới cái ta hot thôi cái hot tập sầm lần cả thôi đã ăn miên bẻ đường bỏ đi sợ thì sao mới cứ bọc họ bọc prà nó ăn miên sơn là không có luôn tạm đó chấm đặt tiệp prám
thoa mà tiên để thôn đòi liệp nú mình miền phó cho ra pru miền tăng hà bà bò hỏi cứ sự đây ra ca nâng chạy chạm chạy hỏi vì mình đủ đại sản lãnh cổ rục chỗ chật chẳng vì thôi khuôn anh tay lục bạ thì cách ca nghĩ tương ơn nâng anh cái nà nhông cả nà chẳng an kia tha đi mùi tiết bộ cô lòi bái chú mô tha oi cầm lãng oi xâm bốt chú mô tha oi bò xâm bốl oi yên chùm nít chú mô tha oi sự đây sọc ai bật tiếp chúng mô thả ai chạc khô, mùi tiết bọc cô nà ai tì nâu. À sài bọc cô nữ chúng mô thả ai vào thổ cục giang. Bọc cô nà, bình bỏ đáy bọc cô nữ chúng mô thả ai bệnh nịp bình. Cứ bình bỏ đáy nữ, để tông tên nâng thua thòm tiên nâng anh. Kia tha mùi tiết, à tha thị bài tha, bọc cô nhàng bần ạp át ở bình đòi phô chê nẹ đô bệnh nịp. Hai thoai chúng mô thả ai sẽ cái đây mình sẵn. Bọc cô nà rộng mẹn tu miên thoa, rộng mẹn bạp ថាកថារមែងបង្រៀនបាលីរមែងដោះស្រាយបញ្ហាដែលសួរហើយរមែងប្រាប់កម្មដ្ឋានរមែងធ្វើនៅធម្មសាស្ត្រធម្មសវណ្ណៈសូមបីទាំងអស់នោះឈ្មោះថារមែងទូមានធម៌មួយទៀតការឲ្យធម៌នោះសូមបីបណ្ឌិតគប្បីជ្រាបថាប្រសើរជាងឲ្យទាំងអស់សេចក្តីនេះសម្ពត្តដោយព្រះអង្គត្រាស់ថាសប្បទានំធម្មទានំជានិតិតណ្ហាខយ៉ sắp bắt tục kháng kinh nghiệm tệ đối chân này kia đàm cứ và này thà tiền ca thuê nơi thoa mặt tiến cứ chân này nữa ở nơi tiền tàng buồn hai ca thuê nơi thoa mặt tiến có ai cắt bắt đánh nơi tàn hà đại ca mình làng phong đài bần tái ca thuê nơi thoa mặt tiến nông niêm chỉ nè chọn thuê ní bà sân bà trời ca liệp sạc cả rã trời ca chọn ao kê thuê nhìn chê thuê nhìn cho đặc luôn ở dưới bì bật thọ đại khuôn anh cầm bông để thua tế có phá màn bàn trái nái hay mùi tiết viết cực tụ cực tình được không chất xâm đàn chất năng ấp ngập tế bà bà anh chê bà bà anh cho bì ở lọ tế dây ruông tớ tăng bì an cho nó bà nhờ kệ giá tì mùi rồi hốt mà đó chùm đọc tì bạm buồn đi đào trái anh tớ cứ dương chi dìm thua ở vấy ở cái hai thằng bè đông bò rì lọ nơi bây để thơ bà có đào tất chất là o bò rì sất đai mình trơ ca mình chăng ba nào vậy tẹn ớt krai bì xì cái đây sốc nâng chăng ở nhẹ đợt tay miên ca dô đăng tẹn tôn tên nâng bà phật bà thò bà sáng nô hai cư chia trọp sầm bạch dàng thông một phút bà rô ớt miên nào vậy là o sma nâng thôn dương chia mình ủ lọ nô tì thoa mà tiên đai bà sà ma sâm bột bà rộng bạc rù nè dương bà ông bàn tục đạm mà ao dương nè khăn ông bề bài cho bạn ấy cứ bỏ ăn chẳng ai bụi dương tượng ở khi dùng đăng riêng score hai chi bị xét cứ thôi chứ mình nổi lọ bị pro ở à đây giờ mẹ à đây giờ Paul cắt láng mình mẹ đại sao nè đẹp tới chứ mình nổi lọ nó tê cứ khuôn dương này chỉ nên mình nổi lọ bạn để bạn xong bây tại khi ông bỏ cả nàng nên khi ông an đẹp tông tên ông mong cô là sao tiếng sam sắp trầm pi bỏ cả có cộp giang tầng óc cứ tranh bị khuôn dương thoa mà tiên đi dương kịch tha thơ đầm bay ao bong ôn dương miền ọc cả bàn sạch đạp chân bàn tay sông khăn phát cứ khuôn ai nhứng miền ọc cả bàn sạch xa điên sốt đôi khi nhung bà cả nàng hình nhung chạp đàm thua thoa mà tiên đi nơi khăn chân nằm bị bọn đập rằm tam vật sự mê ta ép ông cái sắp rằm bồi chạy bàm bì mê cả hơi rồi hôn mà đọc bì bà cho bọn đi chung hiên đầm bốn cứ chân ai khuôn ai nhứng thật nơi khăn cùng nịp mùi hai miền ọc cả bàn dọc bê về lìa mùi đi đầm bay sạch xa điên sốt vì bố môn môn máu cứ nỉ môn nâng chơi bà con cha có đôi chị ông ở lúc này trẻ đâm xinh xinh tiết đại quạt vô đâm thẻ tôn tên ông bà con sát sát bàn cho bác cho anh chinh khi bà cả nà nên khi đại chị bà con mà nè mình miền ọc ca sơ bàn sắc xa rin sâu tê đời xa cho bà vô thua ca rô xì chinh châm chì vật chân chơi nâng ở rật tình yêu một xâm đại anh thoa chinh tớ vì chị ọc ca đại khi bà cả nà nên khi bàn rin bì bố quạt vì chị bê vừa lê tại mùi cốt đại khi bà cả nà nên khi rin ở sắc xa bị ở lục này chạy đăng tầng ở hai nâng thua ca sài chiêu an bằng to tiết đạm bây giờ dọc nơ chung định lo lõ dọc màu chạy chun lục dây ta bóng phụn phụt bờ sắt đại cầm bông thể sản phẩm đi ban sắc xa riêng sâu tầng ở kia hai tăng kết tha mà đủ dương cầu kia tầng ở ở bên này nãy kia đại mình đại kho tê cầm tụ cái tinh nơi cầm họ đại bàn cả là tới rồi vậy thì sang cái chỗ này ở vì ở lõ lằng vinh hay cầm thua cầm họ tờ đại nâng cái là đôi prea angulimia chết trong cõi cái chữ prea rahan ta hay và ông sầm lạp mình luôn mình chết tích
tan gì chân mình bàn này thả ơi tôi thôi chân người ta nâng cả là đại sao cả rộp an đại sao ở bản này say lột bố đại chìa bè ả hàn bàn chọc nông chịt nâng từ lột ai rùi phát bì xe cái tục tăng ở nụ bàn bà sân chìa ổ bản này say mà hai của xó bọn nâng phơ ọt bàn cho hắn tê rồi có chạy đăng à, chịt trong cái bị thả chịt trong cái nâng cứ bóng viên mình ao ông cứ lý mê xâm lạc mà đáy cái này thì bà xin chị xâm lạc mà đáy cái này cứ mình ai xâm lạc cho chị mẹ phó bàn lao ý chân xa rộp tớ rộp giang tầng ơ vì ọt lọ bà xa chiên khuôn dương chiên mình lọ tê cái này khám bẩn khóc cái vị thí xác rộ vị thí xác đầm bây cái chân này ở khai tư chí gặp bệnh mùi tại mình đầm lại một phút xâm mẹp cái này ông con đường ở bắc côn hay cơ sông bắc kiện bồn chun bồn phong đái sông khăn tại phải tốt rồi có họ chọn từng ở đại kiêm bắc cạn này kiêm địa giới tơ miền cà có chọn lưu lụt thằng bắc cạn này chụp kia nằm ở cõi tiền.